tšau! On laupäev ja meie läheme välja Plano disainviigile. Ehk siis selle raames on igasugused erinevad mingid üritused ja asjad. Kõigepealt me läheme enne Vili kanalisse. Seal peaks olema mingisugune vee peal ehitatud aed või midagi, kus on väga palju taimi. Nii et läheme vaatame seda ja siis pärast hiljem me läheme peole Parco Sempionesse. Sinna pidi registreerima, panin meie nimed kirja, pidin kõik isikuandmed sinna saatma, ma ei tea, mis nad teevad nendega. Aga loodame, et tuleb äge pidu, nii et vaatame siis koos. Kanali ääres oli hoopis turg, kus on igasugu asju müügil ja mina sain hea saagi, sain Itaalia muusikat, siin on siis 3 plaati. See on see tüüp, kes laulab Volare laulu ja ma sain seal 10 euroga, nii et mina olen õnnelik. Oleme jõudnud siis ekspositsioonini, ehk siis see ongi siin aed kanali peal. Jep. Ja siis kui kallimale tahate lubada reisi kanali peal, aga see kahjuks saab olla Veneetsia kanal, siis lahendus on selline. Ehk siis tulete Milanosse, Navalnõi kanalisse ja saate ilusti reisida. Oleme jõudnud peole, Sempione parki, muusika mängib, keegi meie pileteid ei tahagi saada. Kõik tahavad pileteid saada, see on äkki kõik järjekord. Aga jah. Vaatame, mis siin veel täpsemalt on. Lõhnaõlisid jagati meile praegu, nii et saime ka lõunasööga ära süüa, käisime bufees ja ülihea bufeelaud oli palju parem kui see, kus me käisime eelmine kord kanali ääres. 10 korda parem. Ja ülihead salatid oligi kartulisalat, see kartulisalat oli selline, et ikka õiged asjad puudusid, majoneesi pold, vorsti pold, aga ikkagi midagigi. Kartul ja porgand. Aga kikerhernesalat oli ülihea. Ja süütest paiat oli natukene, viisi mingisugust sarnast salatit. Ja ülihead asjad olid. Aga nüüd naudime õhtud edasi. Tundub, et siin on siuke vaba õhu karaokebaar. Tõepoolest see on karaoke con Gianni, ehk siis põhimõtteliselt Janno karaoke õhtu. Lähed ka või? Jaa, lähme Appat laulma. Appat, davai. Com'è che si finisce a parlare di ciclo poi delle strade di San Francisco? Tutti! Sono fuori dal tunnel del divertimento. Sono fuori dal tunnel del divertimento. Peol käitud ja nüüd rattaga koju. Meil on viimane brunchiin, ilmselt pühapäeva brunch vähemalt. Nii et meil on jamad pannukad. On Nutella moos, mis on konade moos. Nutella moos. Ühesõnaga võtsime ka siis Nutella sarnase asja. Ja meil on vaarikamoos ka. Maasikamoos, kõik vaasti. Ja tänane plaan on siis minna veel vaatama disainviigi asju. Ja minna ka meie toredat kirikut külastama, mis on siin samas, mida me ei ole terve siin oldud aja jooksul mitte kordagi sinna sisse astunud. Kõik, kes külast jäänud on seda külastanud. Peaaegu jah. Peaaegu kõik. Nii et me kavatseme seda ka täna teha. Siin on nüüd uus probleem. Kui üritad siin mingi 33 kraadises õhus kohvi juua, siis on probleem, et kohv lihtsalt ei jahtu maha. Kohvi sisse peab jääkuubikud panema, ma ei olegi kunagi niimoodi teinud. Kas vesi? Ma oodan juba mingi veerand tundi ja ikka veel on tulikuum lihtsalt. Nii et see on vaja proovida uusi meetodeid.
leidsime lõpuks Five Guysi, mis on siis Ameerika stiilis tehtud burgeri koht. Terve kotti täis on friikaid ja selle koha teeb eriliseks see, et kõik on tasuta refill ka. Ja kõik on ülikallis, ehk siis see kotitäis friikaid ja see üks burger läks kokku 22 €. Nii et sellepärast mõtlesime ühe. Loodame, et on väärt seda maitset vähemalt. Jee! Nii, esimesed ampsud võetud. Kuidas on? Maitseb nagu kodus tehtud burger. Mõtles ausalt, et meie kikerhenne burger on parem. Päriselt või? Jah, väga mahlane on. Aga ta ei ületanud nii hulle ootusi, kui ma arvasin. Aga nagu kodumaitsega on üsna värsketest toitanets tehtud. Friikas on väga mõnus ja see majonees on ka ülihea jällegi. Kellu leidis majoneesi. Lõpuks sai head majo. Jõudnud Toomo keskele, et kuulata siis imepärast ja head klassikalist muusikat. Jaa, me juhuslikult kõndisime siit mööda, vaatasime, et aiad ees, miks ei pääse ja tuli välja, et siin on täna kõige suurem tasuta vabaõhu klassikalise muusika kontsert. Ehk siis seda kantakse üle ka Rai televisioonis ja kõik saavad tulla siia tasuta seda vaatama, nii et meie oleme juba siin, meil on aperolid käes ja ootame, et kontsert hakkaks varsti pihta. Sono 10 anni dalla nascita di questo appuntamento di piazza. Tere hommikust! Mis tegid hommikul öösel? Õues magasin. Sina ka? Janno siin kokkas meile uhkelt ravioole, mis on tegelikult sügavkülmutatud pakk. Ja eile proovisime njokisid, mis oli ka väga hea kvaliteediga ja siis proovisime veel pastat, mis oli 4 erineva juustuga. Ja uskamatult hea kvaliteediga on ikkagi külmutatud toidud Itaalias. Need olid 3 korda, kui me olime külmutatud toitusöönud, mis on pasta või mingisugune... Ja need reaalselt maitsevad nagu nad võiks restoranis maitsta. Nii et meie approval! Viimast korda õhtune laulu, kõigil laulu poolt. Koos müraga. On kätte jõudnud hetk, kus me siis avame meie viimase joogi, mis me ostsime nüüd umbes 3 kuud tagasi. See on siis sigahea mull. Nimi muidugi pole selline, aga see on ostetud meil siis veinifestivalilt, kus me siis käisime. Ja ma mõtlesin, et see võiks olla meie viimane jook, mida me joome. Me joome rõdul, kus juures praegu see hetkel väike... Rõdul meil on siin selline movie night setup, ehk siis meil on voodi siin rõdul, kus me oleme maganud nüüd viimased nädal aega sisuliselt, sest õues on nii palav. Ja nüüd me teeme veel viimase sükese õhtukese siin rõdul ja joome mulli. Ja joome kohviga sellepärast, et kellu ei juba magama sinna. Kätte jõudnud on hommik ja üks väga Itaalia asi, mida teha, on selline olukord. Sõbranna on ühe rõdu peal, sina oled teise rõdu peal ja sa arutate maailma asjadele. Võtte vett ja naudite elu. On jõudnud kätte viimane päev siin korteris. Ja meil on kõik pakitud. Suured kotid on siin nurgas. Vaevu mahutasime kõik oma asjad ära, mõtlesime, et ei mahugi. Aga väga palju mälestus on siin korteris olnud ja niisugune väga tore ja positiivne ja seikluste rohkem, ütleme niimoodi. Aga ikka kurb tunne on, et peab sellest korterist siis lahti laskma.
ja, aga samas uued seiklused ootavad meid nüüd ees. Viimane prügikott läheb õue, suured seljakotid on juba seljas ja sammume. Aga väga palju mees oli, kes meil check-out'i tegi. Ja. Ta rääkis sihukest lugu, et ta vist ise elas selle korteris kunagi. Ma ei tea, ta ütles, et see on tema vanaisa telekas. Et see on tema korter. Igatahes, aga samas ta läks sinna firmasse alles nüüd tööle. Aga igatahes ta vaatas, et kõik on okei ja Küsis puudujääke, mis korteril on. Ma ütlesin õhukonditsioneer. Aga jah, ei muidu on kõik tore. Nüüd me liigume juba Milano peale natukene ja siis juba lähme edasi. Aga mis viimased mõtted on siis? Mis oli lemmikasi korteri juures? Rõdu. Minul oli WC, ei. Mul oli tegelikult vann. Mul oli hea meel, et mul vann on olemas, aga ma ei saa seda kasutada. No praegu seda ei taha väga kasutada. Ei taha praegu kasutada midagi. Ja mulle meeldis väga ka see lähedus kellamehele. Ma jään igatsema tema hommikusi ja äratuslaulukesi. Ja ma lähme kannatama praegu natuke rahaga siis kellamehele. Et siis nende heade hommiku äratuste eest, sest muidu me kukalaul ei kuule. Just. Milano hakkab vaikselt lõppema ja liigumegi rongijaama, et jõuda järgmisse kohta. Milleks on Genova ja siis sealt edasi juba La Speziasse, La Speziast Mastesse.